Ai voilà ket un telefon publik a la varez e... Ja, Ja, bezes weet, ja. Ah, ja. Ja, ja. Me ti an dud, ne? Ja, Ti an dud, ne? ja, ja. bij Villagren edo an mai. Ja. Ik ken Normand Bepel. Ik kan normaal met je, Da ja. goude beferme da. Ja, ja, ja. Me an dud a roulet ne? Niche? Bij een telefoon. Ben ja, is zeer grand qu'est-ce pas ya, quoi. Ah ja. En in een telefoon publiek, grand qu'est-ce pas ya, een telefoon. Ah ja. Ah, ne an dud a de force peur, quoi. Ah, ben ja. Maar ja, Ja, Maar suppose een beetje om het veterinair bij een medicine en oos ben naar beneden qua. maar je denkt hier nog Ja, heel volgens mij. van Ja, ja. Een accident waren een. ja. Ah, dus bezoenen dat. Dat pot ser o que causa telefoniu. Oké, joh. Ben non. We waren eerst nog kinderen. Me ne pa ve telefonet an ni a oa an telefon ne di ne rankeie mont a la valet an dud. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Dis donc, hè. Strengjanger. Ja. Ja, ja. An ni a oa du man a ket publik, no? Non, non, non. Skoude e te ie... Ja, ben dan is je in het Ja, ja, ja. straal, ja. Ben ja. Ouais. Een dispensatoire called een zandleptelefoon, een telefoon. Ah ja. Ouais. Ah. Pedaccident, dus wil je dat punt maar paar weer. Ja, Hè? ja. Maar en dus bezoenen die we dan na hebben geweest, een telefoon een keer normaal. Ik kan allemaal, ja. Ja.